ke Nagaon si do, nane ke Morigaon si do. Sita itum aphan je district nangkepi pen, district nangkepi pen kachingrum cheng arni ke lahelo, je Karbi atum ahavar ke dak heno, Karbi atum alongle ke dak heno pu laso abang ke ningkan 1951 pini arni, laso arni si pini abang ke itum aphan nangkepi. Lasi Karbi atum kachingrum arni si itum pu nangji labang. Itum district ke longlo. Itum district longlo lapen ke ilitum halaso district kehang ahut tame Bongali atum ta delegation nangdo. District pi nangji pu Bordoloi Commission kevang, pinan Bordoloi Dimapur along kevang ahut ta. Lapen ke Tiwa atum ta nangdo, Rengma Naga atum ta nangdo, Assamese atum ta nangdo. Je Karbi Anglong aphan ke isi district pi nangji. Hala aphrang ke Mikir Hills Tract le, Namalai atum kedo atum aphan ke laso adim si angthek si British atum 1884 pensi nangkehokpon. Je Karbi atum la nama kedo pu abang ke British atum. Lasi ilitum abang ke 1951, dak ke 17 November an ke ilitum ke non ove kimi atum chinivek nangji. Lake ilitum Karbi atum emethang adim aklong kachelong arni lo lapen Karbi akhei atum kachingrum arni lo hala heno. Hala heno. Nana pen kedo pen isi ako, isivet alongle lo lapen ke isi ahavar lo dak heno. Laso kachingrum arni abang ke lake 17 November 1951. Lapen ke moning abang ke 75 years kepleng. Ningkan 75 kepleng. Moning abang ke nini biji lapen ke dak akaprek kaprek university along Vice Chancellor pen chenglok, scholars atum pen chenglok, lapen anparta la Supreme Court, High Court, thekser sel senior advocate atum aphan vansi dak isi a-seminar biji, 16 arni ke, lapen 17 arni abang ke, labang ke ilitum abang ke dak ke rat ameipi dopo. Laso rat ameipi abang ke itum bor-iji President of India kalite, Prime Minister kalite, Finance Minister. Labang athom abang ke vanji aphan bor-i. Acha sir, isi question. Pining ke 74 angdeng lo. Lasi ha 1952 pen non 74 angdeng an itum Karbi Anglong along kethenei achievement kopilo sir? La achievement kethenei abang ke ilitum je Karbi atum ke halaso ke isi abang ke methang elam iki do official language longle lang. Sita kethenei abang ke itum ke Karbi mo mo ta official language ke ilitum ke lake Karbi alam pen itum ke official language. Nangli DC office le dam tame, nangli methang alam pen chetok longlo, application ta tok longlo, accept vek nangpo. Nohok along tame lo nangli. Ho Dispur le dam ta nangli Arleng alam pen le toklang ta halatum nang accept po, bang translate thupo po. Nane arjupo lake. Laheno kethenei ke. Itum ke district longlo he. District longlo pen laso angbong pu mate nangli. Oh, sir. Akaprek kaprek a-power ke longlo, development pen lahai ke dolo he. Sita kethenei ke ilitum Karbi atum ke mo mo ta elam iki ingbodet-ji mati. Kalang. Laso elam iki ingbobedetji aphan ke ilitum ke je state government aphan neli choningri pen chingki chethan pen je official language abang ke non ke emethang alam pensi, ipi alam emethang chinghon chenam pu ateng pensi non nang official file along tok longlo, application along tok longlo, nahok tok longlo. Thank you, sir. Lapen Autonomous Council lo, lapen ke non song throk atum, lapen ke song pho atum, alangtum je central government, state government pen ingsamjin alamdon chetoklo. Halaso alamdon kechetok 2011 lapen 2021. Lake non 125th Sixth Schedule Amendment dolo pulote ilitum abang ke, labang ke, ilitum abang ke dak ke Karbi Anglong Autonomous Council for Karbi Anglong Territorial Autonomous Council pusi. Lasi a-power pen nangdambomlo. A-power kejum ke nangdambomlo. Sita ilitum kehangve, ilitum kehangve, ilitum hemprek, hemprek state, laso state tame, laso nangkachekroi do. Non a-Chief Minister je Parli Assembly along dak nangpachingvai don, non MLA atum an lam kapaningje, avarsai kipi Doctor Himanta Biswa Sarma along aro. Hemprek aputhak nangtum Assembly along ningje non. Je Karbi Anglong Autonomous State kepilongji aphan. Lapen je alangli ningje daklo, non Elwin Teron akehai ta do, Doctor John John Rongpi akehai ta do. Arnisi ilitum Amit Shah along kachetong dam ahut ke. Je alangli ningje, alangli ningjepo pu lapen alangli Congress ado tame, je la MOU kachetok, MOS kachetok 2011 aphrang aphrang. Halaso ta alangli resolution ponlo Congress kedo ta, je state government pen ke, dak government pen ke autonomous state alam ke zero hours ke thangta ta avelo. Thik lason thakthak si, non apong assembly tame, alangli nelitum aphan nangpulo je hemprek kepiji aphan, Article 244A ka-implement ji aphan ke non a Chief Minister abang ke alangli Assembly along la ningje dakpo, Autonomous State kepiji aphan thangnat alam avelo pusi alangli ningje dakpo. Lasi ilitum kachingki kachethan pensi jara asai angdeng ta chunji. Hemprek ta hang nangji ilitum, seta laso aphrang ta ilitum hemprek hang to nangne, seta hemprek longle ko tame ilitum development akam pen chenglok, kachingthur asai angdeng pen chenglok, voreng avar asai pen chenglok, ilitum akaprek kaprek central government, state government pen kipi asai angdeng anta ilitum kosonsi rong rop kapele aje aphan ilitum bor-i nangji. Don marli atum, ilitum Karbi Anglong Day ka arni katalon ke ilitum party dhorom song chejongje, dak ke ilitum je laso Karbi Anglong Day ka arni abang ilitum chehok thek nangji. Ilitum ning isipet si to thelegi, ilitum kachingrum arni lo labang ke. Neli batai batai lo kipu. Lasi laso arni abang ke ilitum ning isipet, ingthin isipet pensi ilitum Karbi Anglong Day si talon nangji. Song dhorom political party ilitum chejong nangne, ilitum phurkimo ilitum chini vek nangji. Lapen ke ilitum Karbi Anglong Day aphrang ta peklanglo 2022 ahut ta. Lapen hala ke Doctor Dhorom Sing Teron akehai si peklanglo. Non abang ke neli London alangtum ilitum Karbi Anglong halaso district longle aphrang aphrang kopipi a-documents ma ri damtha. PGR, VGR alam pen chenglok. Hala ta London along ri damtha pusi alanglitum damlo. Doctor Dhorom Sing Teron akehai lapen Elwin Teron akehai. Hadak Central London do, lapen ke Western London, lapen ke Eastern London do. Hadak library kethom do. Hala library kethom along an tame ladak kapeklang alongthui along pen hadak ilitum dak do-et. Athe British atum India pen che-odet pen aphi lahai documents pon-et. Hadak lahai photo do-et pon-et. Lasi alanglitum si hadak ri damsi longlo. Alanglitum prai ni 16, ni 16 bak damlo, lapen long ta long damlo. Lapen long pen lahai photo ta alangtum long damlo, lapen alangtum tokjir pen pini alangtum katok pen banda ba Karbi Anglong arat atum aphan, lapen ke university students, lapen ke college students atum aphan ta, lapen lahai kipi aji aphan si nelitum thik ponlo Karbi Anglong Autonomous Council pen, akejoi pen, seta atumi ke Sunday ma, nelitum long, atumi ke ladak free lo lo, seta neli thomna aphi tame lahai, laso kapachiniji aphan, nelitum aphurkimo, district kehang pen non an, ilitum lahai aphurkimo ladak dolo, lasi lahai aso aphurkimo aputhak ta lapen pachini aphan ilitum Karbi Anglong arat atum aphan laso alongri abang pachini.